Mu gihe ngaha mu Burundi turiko turitegurira neza amatora araza gutangura muri uyu mwaka w'2025 y'abashinga amateka ndetse n'abajenama b'imitumba, harakomeje kuvugwa vyinshi bigiye bitandukanye. Mu nyuma y'uko rero Kizigenza Honorable Agathon Rwasa yangiwe kuzitoza muri ayo matora nk'umushinga amateka, mu nyuma y'uko rero tubifuriza umugoroba mwiza banywanyi b'ibiganiro vyacu, kubatwumviriza mwese muherereye mu bice bigiye bitandukanye ijya nino, kubatwumviriza bari ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, mu karere k'ibiyaga binini ndetse no hirya no hino kw'isi. Turagarutse mw'idoniro ry'amakuru akomakomeye cane akomeje kugenda aravugwa cane, aribanda kubiko biravugwa ku mutekano mu Burundi, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Turi kwa kane, turi kw'igenekerezo rya 16/0/2025. Aha ni kuri Burundi News TV, mbonesha kure imwe rudende bandanya kubashikiriza amakuru akomeye cane, amakuru yihuta kandi yagezweho, agaruka kubiko biravugwa nyine mu mutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Dore ingingo nkuru nkuru tugiye kwibandaho canke tugiye kugarukaho mu kiganiro cyacu cy'uno mwanya, ahakomeje kugenda haravugwa byinshi cyane bigiye bitandukanye bikomeje kugaruka ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi n'ibindi bigiye bitandukanye. Benshi bakurikiye ikiganiro, by'umwihariko abamwe mu bategetsi bagiye batandukanye ngaha mu Burundi, yaje kugenda aragirana n'abamenyeshamakuru, nk'uko bizoma bigaragara canke nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Ni Brigadier General Gaspard Baratuza, uyu ni umuvugizi w'ubushikiranganji bwo kwivuna abanzi. Hari byinshi yaje kugenda aratangaza canke se byinshi yaje kugenda arasigura mu nyuma y'amakuru akomeje kugenda arahanwahanwa, haba amasanamu, amavideyo ariko arahanahanwa ku mbuga ngurukanabumenyi agendanye n'ibiko biravugwa canke ibiriko biratangazwa, cyane cyane by'umwihariko ku bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Amakuru yihuta akomeza kugenda aradusumira canke se akomeza kugenda aratugeraho, akaba akomeza kugenda arasigura ndetse aranagaragaza ko by'umwihariko Uburundi bukomeje kugenda burihakana ibiriko biravugwa, cane cane ku biharuro byamaze kugenda biratangwa n'umuhari wa M23, bisigura yuko by'umwihariko abasoda bashika ku 200 bo baraguye mu ngwano zabaye ku munsi w'ejo mu bice bya Ngungu n'ibindi bice bigiye bitandukanye bikomeje kugenda bigaragaramo ingwano ku butaka bwa Kongo. Icyakora hari amasanamu amwe n'amwe yerekana by'umwihariko abasoda b'Abarundi bambaye impuzankano y'igisoda c'u Burundi, bigaragara ko baba baraguye muri izo ngwano nk'uko vyoma bigaragara. Ariko kandi abatari bakeya bakaba bakomeza kugenda barerekana ndetse baranasaba yuko by'umwihariko hotangura amatoza aremereye cane yigenga kw'ishano riko riragwira abasoda b'Abarundi ngaha ku butaka bwa Kongo, nk'uko vyoma bigaragara canke nk'uko amakuru yoma aradusumira. Abatari bake kandi barakomeje kugenda bagaragaza ndetse baranerekana ibikomeje kugenda bigaragara canke se amakuru akomeza kugenda aradusumira yerekana ibiriko biradusumira, cyane cyane ku kamaramaza n'ishano ririko riragwira abasoda b'Abarundi. Igitangaje nuko rero uburongozi bw'igisoda c'u Burundi bukomeje kugenda birabihakana, bukavuga ko by'umwihariko ata musoda n'umwe ngaha by'umwihariko mu gihugu cacu ciza c'u Burundi yarungitswe ku butaka bwa Kongo yari yahura n'ikibazo na kimwe, nk'uko vyoma bigaragara. Inyuma y'amajambo amaze gutangazwa rero n'umuvugizi w'ubushikiranganji bwo kwivuna abanzi, Brigadier General Gaspard Baratuza, hari bamwe rero bamaze kugenda by'umwihariko baramagana ivyamaze kugenda biravugwa canke ivyo byatangajwe n'umushikiranganji. Kw'ikubitiro by'umwihariko Honorable Kizigenza Agathon Rwasa, umutama akaba incabwenge y'u Burundi, uyu yarabujijwe kwitoza mu matora yimirijwe ngaha mu Burundi, ariko kandi asanzwe afise ijambo riremeye cane mu Burundi, arasanzwe yumvwa n'abatari bakeya mu Burundi. Hari byinshi yaje kugenda aratangaza, hari byinshi yaje kugenda aravugwa, cyane cyane by'umwihariko ku bigendanye n'ibikomeza kugenda biratangazwa. Uyu nguyu yaje kugira byinshi asigura ndetse yaje kugira byinshi anatangaza, cyane cyane ku bigendanye n'ibi bibazo bigendanye n'umutekano muke, by'umwihariko cyane cyane uri kuribonekeza ku butaka bwa Kongo. Turagaruka by'umwihariko ku biriko biravugwa, cyane cyane by'umwihariko ku bikomeje kugenda biratangazwa. Perezida Paul Kagame arongoye igihugu cy'ububanyi cy'u Rwanda yaje kuvuga ko perezida arongoye igihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, Felix Tshisekedi Tshilombo, atigeze aratorwa nk'uko vyoma bigaragara. Ni mu nyuma y'uko amatora yabaye by'umwihariko mu mpera za 2023. Kuri bamwe rero mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kongo bemeza ko atigeze aratorwa, bakavuga ko yoba by'umwihariko yarahuguje ayo matora. Ikaze kuri mwe mwese mutwumviriza, kuri mwe mwese mutwumviriza mu gihugu cyacu ciza c'u Burundi. Abatwumviriza by'umwihariko muri ngaha ku mugwa mukuru w'ubudandaji mu gisagara ca Bujumbura, abari ku mugwa mukuru wa politike i Gitega, abari mu bice bigiye bitandukanye hirya no hino by'umwihariko mu Burundi, mwese ndabahaye ikaze. Kaze kuri mwe mwese mutwumviriza muri mu karere k'ibiyaga binini, birumvikana by'umwihariko abatwumviriza by'umwihariko bari mu bihugu bigiye bitandukanye, mu gihugu c'ababanyi c'u Rwanda, igihugu c'ababanyi ca Tanzania, Uganda, by'umwihariko Kenya ndetse na Congo n'ahandi hose mu burengero bwa Afurika, ubumanuko bwa Afurika ndetse na Afurika yo hagati, ndabahaye mwiriwe mwese, ndanayifuriza umugoroba mwiza cane. Ikaze kuri mwe mwese kandi mutwumviriza muri ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose, mwese ndabahaye ikaze aho tugiye kurabira hamwe ibikomeje kugenda biravugwa haba mu Burundi ndetse no mu karere k'ibiyaga binini. Ikaze kuri mwe mwese, amakuru n'ibiganiro byacu tuyatangure ndetse tunagaruke ku bikomeje kugenda biravugwa, cyane cyane amakuru by'umwihariko akomeje kugenda aravugwa ku bigendanye n'umutekano imbere mu Burundi. Biratangaje kubona rero by'umwihariko mu Burundi hakomeje gucura imiborogo, hakomeje kugenda haravugwa byinshi cyane bigiye bitandukanye, nyamara by'umwihariko ubuvugizi bwo kwivuna abanzi by'umwihariko, cyangwa se umuvugizi w'ubushikiranganji bwo kwivuna abanzi mu Burundi, akaba yamaganye ibiriko biratangazwa ndetse n'ibikomeje kugenda biravugwa, aho yaje kugenda arasigura ndetse arenerekana neza yuko by'umwihariko mu Burundi hakomeje kugenda haravugwa ibintu by'umwihariko biteye ubwoba. Ni nyuma y'ingwano zimaze iminsi ziribonekeza ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo, ariko kandi izo ngwano bikaba bigaragara ko zoba zarahitanye abasoda b'Abarundi benshi. Amakuru ava ku begereye umuhari wa M23 uhanganye n'ihuriro ry'ingabo za Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo ribarizwamo n'ingabo z'u Burundi, biravugwa ko ingwano zabaye ku munsi w'ejo by'umwihariko mu bice bya Ngungu byarangiye umuhari wa M23 wongeye kwigarurira icyo gice. Biravuga ko by'umwihariko hafi by'umwihariko 1/2 cy'abasoda bari bakirimo harimo abaturutse mu Burundi ndetse no muri FDLR. Biravuga ko kandi abapfuye ari benshi cyane, aho by'umwihariko hari kimwe mu kimenyeshamakuru ngaha ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo gikunze kugaruka ku bigendanye n'ingwano n'ibiharuro ndetse n'amakuru agendanye n'urugamba cyane cyane muri Masisi, cyaje kugenda kirasigura yuko abaguye muri iyo ngwano hafi 70% by'abayiguyemo ari abasoda b'Abarundi. Benshi bari bategereje banafise amatsiko aremeye cyane agendanye no kumenya icyo leta y'u Burundi ica iratanga kuri uwo mucyo, nyuma y'uko ibimenyeshamakuru bigiye bitandukanye byaba ibyangaha mu gihugu cyacu ciza c'u Burundi, mu karere k'ibiyaga bigari, ndetse by'umwihariko n'ibimenyeshamakuru bikomeye cyane mpuzamakungu byama birasigura yuko iyi ngwano ikomeje guhitana ubuzima bw'Abarundi batari bakeya cane. Nyamara kandi usibye kuba by'umwihariko amakuru atangwa n'umuhari wa M23 n'abegereye M23 ndetse n'abatangabuhamya bagiye batandukanye, hari n'abasoda begereye leta cyangwa se bagwana ku ruhande rwa leta nabo batajya umunwa mu kugaragaza ko by'umwihariko nubwo ku munsi w'ejo leta yari imaze gutanga amadolari y'Abanyamerika ashaharwa kuri 20 ku musoda umwe umwe mu binjiye Ngungu, biravuga ko by'umwihariko M23 yaje kubatera, by'umwihariko ikayibambura ndetse ikaza guhitana n'abasoda batari bakeya nk'uko byoma bigaragara. M23 yo by'umwihariko byibuza abarenga 1000 nibo bamaze kugwa mu ngwano guturuka muri 2024 nk'uko amakuru yoma aradusumira. Ibi byaje gutuma rero by'umwihariko umuvugizi w'ubushikiranganji bwo kwivuna abanzi mu Burundi agira ibyo atangaza, cyane cyane haba ku mafoto, amavideyo ndetse n'amasanamu ariko arahanwanwa ku mbuga ngurukanabumenyi, byerekana uburyo akaga by'umwihariko n'ibindi bibazo biremereye cyane biri kwivugana ndetse biri kugaruka ku basirikare b'Abarundi nk'uko byoma bigaragara. Urwego rwo kwivuna abanzi rw'u Burundi, nk'uko wama urabigaragaza, by'umwihariko rurahejeje gutanga umuco rero ku masanamu, amavideyo amaze iminsi acanacana ko rero ku mbuga ngurukanabumenyi y'abasirikare b'Abarundi bari muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo. Umuvugizi w'urwego rwo kwivuna abanzi rw'u Burundi, Brigadier General Gaspard Baratuza, mu itangazo by'umwihariko ry'urwego rwo kwivuna abanzi ndetse no mu mavideyo yiwe mu kiganiro n'abamenyeshamakuru by'umwihariko yashikirije kuri uyu wa kane igenekerezo rya 16/0/2025, yaramenyesheje ko rero urwo rwego rwiyamiriza abakwiragiza amasanamu ndetse by'umwihariko n'amavideyo y'abasirikare b'Abarundi atabereye by'umwihariko ku mbuga ngurukanabumenyi, aho rero rumenyesha Uburundi n'amakungu ko rero abasirikare b'Abarundi bari muri Congo by'umwihariko bahagaze neza kandi by'umwihariko barangura neza ibikorwa barungitswemo bakoresheje ubuhinga ndetse n'ubukerebutsi basanzwe bafise. Nyamara kandi hari bamwe twayaze mu basirikare baronse amatelefone. Kuri bagenzi babo basigura ndetse bakanagaragaza neza yuko by'umwihariko bafise impamvu nyinshi zikomeje kugenda ziratuma baragwa muri iyi ngwano, nk'uko vyoma bigaragara. Amakuru yihuta akomeza kugenda aratugeraho agaragaza ko by'umwihariko abasoda b'Abarundi by'umwihariko bagowe no kugwanira mu mashamba ndetse by'umwihariko n'imisozi miremire ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Biragoye kuba wotsinda umuhari wa M23 umaze imyaka n'imyaniko by'umwihariko witoreza, ndetse bamwe mu basirikare babo bakaba baravukiye muri ibyo bice bakomeje kugenda baragwaniramo muri rusange. Hari n'abandi bavuga ko by'umwihariko Burundi budafise ibikoresho bihagije byo kwivuna cyangwa se bigendanye no ku rugamba, nk'uko bizoma bigaragara. Ikindi kinaremereye cyane akaba ari ingwano by'umwihariko badasigura ingene baba barayigwanamo mu nyuma yo kuyigwana ku gahato, nyuma y'amajambo aremereye cyane bacanzwe barabwirwa n'abasoda ba Kongo. Urwego rwo kwivuna abanzi mu Burundi rurakomeza kwiyamiriza abakwiragiza inkuru rero z'ibinyoma ku mbuga ngurukana bumenyi zicafuza ingabo z'u Burundi, kuko rero bafise intumbero yo guhahamura Abarundi ndetse no guca intege ingabo z'igihugu zisanzwe ziri muri ibyo bikorwa. Nyamara hari bamwe rero mu basoda b'Abarundi basanzwe by'umwihariko bakora akazi ko kuvura by'umwihariko mu bitaro bya gisirikare ku Kamenge, babashije kuba batubwira amakuru avuga ko by'umwihariko gushika ubu ngubu ata wundi muntu ashobora kuba yobona igitanda atari umusirikare, nk'uko byuma bigaragara. Ni mu nyuma y'uko rero inkomere zikomakomeye cyane zaturutse ku butaka bwa Kongo zikaza kuvurizwa muri ibyo bice, muri ibyo bitaro bya gisirikare byo ku Kamenge, kandi byari bisanzwe biravurirwamo n'abandi bagiye batandukanye ahatandukanye. By'umwihariko nk'uko bigenda bigaragara, by'umwihariko abasirikare by'umwihariko b'Abarundi barakomeje kugenda by'umwihariko barahura n'ishano ndetse n'akaga karemereye cyane. Icyakora ubushikiranganji bwo kwivuna abanzi Burundi burasaba abasirikare kudaha amatwi basesa nkuyoze bariko barakoresha imbuga ngurukana bumenyi, by'umwihariko ngo ahubwo bumvirize gusa ibyo ababarongoye mu nzego zose bariko barababwira. Uyu muvugizi by'umwihariko, Brigadier General Gaspard Baratuza, yagarutse ku kijyanye n'amasanamu ariko mbuga ngurukanabumenyi, by'umwihariko ngo si n'abasirikare b'Abarundi, aho yamenyesheje ko bifashisha ubuhinga mu kwambika abantu umwambaro w'abasirikare w'igisirikare cy'u Burundi, nayo ko bavuga ko rero by'umwihariko uwo musirikare apfuye ari hanze abiwabo batemererwa kuba bamuhambana iteka, ngo sibyo kuko ngo sibyo nama, kuko mu gisirikare mu rwego rujejwe guhita ruramenyesha by'umwihariko ba nyiri imiryango ko hari by'umwihariko uwaciye, by'umwihariko harimo by'umwihariko uwaciye by'umwihariko aca arapfa, bagaca baramuhambana iteka, nk'uko byoma bigaragara. Amakuru akomeza kugenda aratugeraho muri uno mwanya by'umwihariko arakomeza kugenda yerekana neza yuko mu Burundi, nubwo iki gisirikare gikomeje kugenda kiramagana ndetse kikanatera utwatsi ibiriko biratangazwa by'umwihariko, nyamara ibikomeje kugenda bigaragara ni bimwe mu bintu biteye ubwoba, nk'uko abatari bakeya boba barabisigura. Kugeza ubu ngubu rero by'umwihariko n'ubundi ingwano zarakomeje uyu munsi mu ntara Kivu y'Amajyepfo, muri teritwari ya Kalehe, by'umwihariko muri za Minova ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye, nk'uko amakuru yama aradushikira cange nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Kugeza ubu by'umwihariko leta y'u Burundi irakomeje kugenda igaragaza ndetse inatera utwatsi bikomeje kugenda bitangazwa n'ibimenyeshamakuru bigiye bitandukanye, ndetse by'umwihariko hari n'abandi bafise amatohoza. Uribaza niba by'umwihariko leta y'u Burundi iriko irasigura by'umwihariko ibigendanye n'amasanamu ariko arahanwanwa ku mbuga ngurukanabumenyi yerekana abasoda b'Abarundi bariko barapfira muri Kongo. Uribaza niba by'umwihariko hari n'ubuhinga bushobora kweditinga cyangwa se kuba bwakoreshwa kugira ngo hagaragaze amafoto y'imyambaro ndetse by'umwihariko y'imyambaro n'ibikoresho bya gisoda c'u Burundi, ku buryo by'umwihariko bishobora kuba byoteza by'umwihariko indyane cyangwa se by'umwihariko byateza by'umwihariko umwuka mubi, nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Amakuru akomeza kugenda aradusumira cyangwa yakomeza kugenda aratwegera aratugeraho by'umwihariko muri kano kanya, by'umwihariko arakomeza kugenda by'umwihariko agaragaza ndetse anerekana neza yuko bikomeje kugenda bigaragara ari kimwe mu bintu biteye ubwoba, ndetse abatari bakeya bari bakwiye guca baramaganira kure, bakagaragaza ko by'umwihariko iyi ngwano ikomeje kugenda igaragaza ku butaka bwa Kongo ikomeje guhitana ubuzima bw'abatari bakeya, nk'uko byoma bigaragara cange nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Amakuru yihuta akomeza kugenda aratugeraho cyangwa akomeza kugenda aradusumira akaba akomeza kugenda yerekana ndetse anasaba inzego zijejwe umutekano nga mu Burundi. Kuko by'umwihariko abasoda borekera by'umwihariko gukomeza gutegwa n'ubwoba n'ayo masanamu. Nyamara ku rundi ruhande, bamwe rero mu bavyeyi bafise ababo barungitswe cyangwa abatware babo barungitswe mu gisoda barafise impungenge ku mvo z'umutekano ndetse n'ibikomeje kugenda bigaragara. Tugaruke ku yandi makuru akomeje kugenda aravuga. Perezida Paul Kagame arongoye igihugu c'ubanyi c'u Rwanda yatangaje ko Félix Tshisekedi Tshilombo uyobora Repubulika Iharanira Rusange ya Congo atigeze atsinda amatora y'umukuru w'igihugu, by'umwihariko yabaye muri 2018 ndetse no 2024, nk'uko vyoma bigaragara. Ni ubutumwa yatangiye by'umwihariko mu kiganiro yagiranye n'abadiplomate bahagarariye ibihugu mu Rwanda kuri uyu wa 16/0/2025, ubwo rero yasobanuraga inkomoko y'amakimbirane y'u Rwanda ndetse na RDC. Umukuru w'igihugu cibanyi c'u Rwanda yaragaragaje ko iyo ibihugu rero bikomeye bivuga kuri amakimbirane, bigaragaza uburyarya ndetse no kubagama, nk'uko rero bibigenza by'umwihariko iyo bisaba ko rero ihame rya demokarasi ryubahirizwa. Yatangaje by'umwihariko ko ibi bihugu byavuzwe by'umwihariko ku matora y'umukuru w'igihugu, by'umwihariko n'abadepite, yabaye mu Rwanda muri Kanama 2024, ariko kandi ko bitigeze bivuga ku yabaye muri RDC inshuro ebyiri, nyamara by'umwihariko bizi neza ko Perezida Tshisekedi atatowe n'abanyagihugu nk'uko vyoma bigaragara. Yarageze ati: "Murazi twaravuze ku matora yabaye ngaha mu gihugu cacu ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Abantu baratubwira ko rero bashaka demokarasi ahantu hose, basaba ko rero haba amatora. Umuntu uri gutera by'umwihariko ibibazo muri iki kibazo ndi kuvuga kiri hagati y'u Rwanda ndetse na RDC, inshuro ebyiri ntiyatowe, kandi by'umwihariko murabizi neza, mwese murabizi." Perezida Kagame yaragaragaje ko rero kubona by'umwihariko ko Tshisekedi atatsinze amatora bidasaba rero ibimenyetso, kuko rero by'umwihariko bigaragaza cyangwa byigaragaza, ariko kandi ko ibihugu byabyirengagije ndetse n'ibyagira icyo bibabivuga by'umwihariko kubera uburyarya ndetse no kubagama. Hati: "Uyu mugabo Tshisekedi ubwa mbere ntiyatowe, kandi murabizi neza by'umwihariko. Ni mu bivugira by'umwihariko mu ruhame, njyewe ndi kubivugira mu ruhame, niryo rero tandukaniro gusa. Murazi ubwa kabiri by'umwihariko nta cyabaye, kandi murazi neza uko byogenze. Ni izihe ndangagaciro mutubwira ko rero by'umwihariko mu kubitira abantu, by'umwihariko mu kubitira abantu by'umwihariko mu bandi ntimumenye icyo gukora?" Umukuru w'igihugu rero yarabwiye abadiplomate ko rero bamwe muri abo by'umwihariko bahagarariye ibihugu biteze rero ibibazo, ariko kandi ko atakundi babigenza keretse gutanga by'umwihariko amakuru bashinzwe by'umwihariko gutanga ahabanye by'umwihariko n'ukuri barabizi. Ati: "Ndabizi ko rero mwebwe by'umwihariko ndi kubibwira by'umwihariko murengana. Bamwe rero muri mwe by'umwihariko muhagarariye ibihugu biteza ibibazo byinshi. Ntabwo nshaka kuvuga byinshi, ariko kandi ndazi ko mubyumva kandi mutanga amakuru rero mukwiye gutanga." Perezida Kagame yanatangaje ko rero iki kibazo cy'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari ari we kigiraho rero ingaruka nyinshi hamwe n'Abanyarwanda, bityo ko adashobora kwicara by'umwihariko mu gihe azi ko rero by'umwihariko kugikemura by'umwihariko ari byo byamufasha. Yaragize ati: "Rero ni ubuzima n'urupfu rero kuri njyewe n'abantu banjye. Kuri mwebwe rero mwahamagara by'umwihariko mugatanga amabwiriza mu gihe mukina umupira w'amaguru, tennis cyangwa se golf, biroshe. Bityo rero kuri njyewe ni ubuzima n'urupfu." Yarasabye amahanga rero kumva u Rwanda n'Abanyarwanda, aho rero kubagamira ku ruhande rumwe rero agaragaza ko adakwiriye kubafata nk'uko rero bari bameze mu myaka 50 iheze, ubwo rero batari bakamenye ubwenge bwo gukemura ibibazo byabo nk'uko byoma bigaragara. Ku butaka bwa Repubulika Iharanira Rusange ya Congo harakomeje kugaragara ibibazo bigendanye n'umutekano muke, cyane cyane n'ingwano zikomeza kugenda zigaragaza ndetse zinateza impungenge abatari bakeya, bakomeza kugenda bashimangira ndetse baranerekana neza yuko by'umwihariko hakomeje by'umwihariko gutegurwa icyo bakwita ihonyabwoko ryibasira abanyagihugu biganjemo abo mu bwoko bw'Abatutsi muri rusange. Kugeza ubu intambara irakomeye ndetse irakomeje guhitana ubuzima bw'abatari bakeya nk'uko byoma bigaragara. Umuvugizi wa M23 by'umwihariko mu bya politike, bwana Lawrence Kanyuka, arahejeje gutangaza ko ingabo za Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo n'abambari bazo bakomeje by'umwihariko gukora ibikorwa bigendanye n'urugamba kuje kugeza ubu ngubu batari bakeya bakaba bakomeje kugenda barugwamo. Abanyagihugu benshi barakomeje guhitanwa n'ibitero bya leta, abandi barakomeje kugenda bahura n'ibibazo biremereye cyane, nk'uko byoma bigaragara cyangwa nk'uko amakuru akomeza kugenda aradusumira. Mbashimira abanywanyi b'ibiganiro byacu, dusubira mu masaha ari imbere.